Kumania na wagi bwa ukaria buria bwithiritwe bukioneka kwongeleka nteere cia Mwembe ACC, o kuntu kuu Elina Kalen naugite akari nibo nindi bautuma mantu yethira ikikara kuthuka bunene. Antu nindi nibethirite bakibwithia ona mauntu jamanene, na uu nindi bwatiira ni kukoneka kwongeleka kwa wagagia buu bwa ukaria. Kamishna wa Mwembe Twe Elina Kare ariuga antu ba Mbarainu kaberekeretie na gutiri bu bakwenda kumenya iguru ria mantu maria makuthi na mbere maturani. Personal responsibility. Sawa sawa? Shida zote ambazo ziko hapa Mwimbi, si mnajua changamoto zetu inaanza na an individual. Kwa hivyo kila mtu akichukua hiyo nafasi ku make the right choices, Mwimbi itakuwa mzuri, haitakuwa na kazi mingi vile iko. Ariuga moragaragi maingi maturani ga antu baregete kuthukiria itumi biria biumba kumathiria mono mono mantu maria matemega mawinyangia. Kazi ni nyingi, makesi kila wakati ya shamba, na tukikwambia usinunue shamba iko na kesi, unanunua. Nafikiri sasa tutaanza kuwaambia, ukitandika kitanda yako, utailalia. Sasa hamtakuwa mtatuhangaisha tena, sababu we have tried our best kwa baraza kuelimisha watu wetu, lakini kuna wale hawataki kufuata. Kagita gwaku bariri na OCS wa Magutuni urakuuga unyui bwa bangi na nchobi ndege iwatho na nkinya gutemana. Iku kwagia Magutuni ino na Mwimbi ikira. Akuwe na wasiwasi? Itukuthiria bangi na gachobi na gutemana. Mbugutemana mono abai. Muntu akubitiria niwe mutema. Nchu ripoti na ngathukia hatua. Muthia aranenkanira mukana kiri baria bagutuma ndugu cia wendo na antu batakinyitie mianka kana twana. Defilement iriku mono. Na thina inu bwi defile ana bwa ripoti bukaura. Tukabuchwa bwandika statement, hakuna. Sio ni mbaya. Mimi sipendi hiyo. Ndakugwata undefilete mtu PO box, kathoana. Bangi ndakugwata PO box, kathoana. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Moga.